Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore hari ini di Peresean Desa Perine akan diselenggarakan peresean penutupan yang akan menampilkan pepadu-pepadu bintang. Di antaranya ada Patih Brambang Ulung, Hercules, kemudian ada lagi yang lainnya. Dua saja dulu, ya. Silakan, mungkin dari kami TikTok. Kami sejagat, silakan. Dari Paguyuban Putra Kawangan, tambah lain, ada bicara. Loh, loh, apa saja, Bang? Apa saja? Dua dulu, dua, dua. Loh. Silakan dari kami sejagat, berikan tadinya dua orang dulu. Banda turun, silakan. Dua saja dulu. Satu orangnya. Kita rapat soal anak-anak ya, penutupan. Ada peringatan. Yang Bang Hairul, Hairul, Hairul Rozi, welcome, Bang. Yang di Jepang, selamat menyaksikan. Harapan juga akan arep Saudara Roni. Semoga aja, Bang. Akhir penutupan. Nisa Khairutika. Ndeq dateng, boyen dah dateng. Amolah nyawer. Akan hidup wasit senior kita, senior Lombok. Yakni Nasional alias Bapak Mawan. Beliau adalah senior wasit se-Lombok. Beliau adalah senior kami juga. Kedudukan. Kayangan. Berhadapan dengan Amin Gagak 700. Ini masuk kita. Pak Lawaki alias Amaq Sakar. Beliau adalah wasit. Wah, kebaraq pengalin itu deh, maraq dengan saq nembak berangen. Mula gedung bakal deh lain, si pengalin deh lembah ungkai. Lain saq berangen, mun berangen mundur paridah, mundur ade-ade. Yang di Jepang, bantu share, Bang, ya. Ini Hanapi Lombok. Partai yang kedua untuk laga uran. Hanapi. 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 Mana? Dia siapa kampret aku udah tegang aku. Padahal ada pesan anak-anak penipuan sih. Iya, iya, sebelah utara kita ada Pabuliran. Tameng Pejabat Lombok Tengah, Pringgarata. Lombok Barat. Iya, ronde pertama. Penutupan nih, Bang. Sekarang penutupan. Naraq Adi Akbar. Nyongkol. Kita nantikan kedua di partai pekan yang kedua. Leq anu, di Desa Wakan, di anu, Jerowaru. Besok diadakan lagi di Jerowaru, di Desa Wakan. Mungkin tanggal 2 hari ini di anu, dibuka. Yang di Lombok Timur. Dan kami datang juga kepada Hanafi Lombok. Ronde ketiga. Penonton. Nane araq yaq request nane. Laun ndeq panitia jari ngamplop, tiang yaq ngamplopang, 50 sing ngamplop, sai saq bani lawan dia. Pade kece-kece, kode-kode, maraq base yaq perine. Tek, tek, anak, tek, tek. Anak tiang ya. Sai saq mele. Beleq lalo, Kece, kece. Kece, kece. Kece. Sangat kece itu. 50 sing ngamplop, 50. Aku amplop, lain, lain, lain. Kode, kode. Kode, kode, tekan, tekan. Beleq. Kece. Kece. Iya, masih kece, kece, kece. Panitia, apa ngamplop? Anak Pak Kades, iya. Iya, main nane, apa ngamplop, meh. Sambil. Araq gope, pade 50. Pade 50. Sakit, sakit, sakit. Aku ngamplop, ya Allah. Pade 50. Yang santai. Gede, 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 gede. Pada satus laguq naraq kepeng. Pada satus, aneh. Pada beleq. Memang saweran ini. Memang saweran ini. Eh, pada kecil. Ini udah berapa yang penonton? Nangis mun dia main, nah. Kalau dia juga mau video. Maraq ada lebih kan, ya, gitu. Allah. Ada satu, ada mesin situ. Kades Darek. Anak Kades Darek. Oh. Nangis boleh main, iya. Nomor 4, eh. Air lagi ke nomor 4. Dua. Payu lagi. Anaknya payu. Ya, betul. Anu, masih laga auran ini yang masih kecil. Padu-padu kocek. Itu yang kecil. Ini nggak kasih ide, ntar ide gede. Ah, ide gede jadi. Oh, masih bayar makanan. Sawer, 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 sawer. Inilah jam 10. Pertandingan besar kita. Lawan sama. Lima tahun kita. Akan sama, akan sama permainannya dengan. Ronde ketiga. Ronde ketiga. Iya, silakan. Untuk awal yang ketiga, carikan saya lagi satu. Lagi satu. Main, Ari. Silakan. Kari buka, kari buka, kari buka. Carikan orang satu saja. Kecil, kecil, kecil. Ah, siapa pelik? Kiri. Pinter Gode ini main. Oh, Putra Kawangan ini Gode dia. Mana ya, mana ya? Dia main Wiki kan? Lain-lain dia sekarang tempat ada, ingat. Ya, kita nantikan. Nimbal. Kita lanjut ke partai inti ya. Baik. Dua dengan nimbal. Tunas sama pemain. Kian Santang akan berhadapan dengan Serak Sri dari Putra Kawangan. Partai inti kita ada partai mati tanding yang pertama. Kian Santang berhadapan dengan Serak Sri Gendeng. Kian Santang adalah berasal dari Koja Mataram, sedangkan dari Paguyuban Putra Kawangan dari Pring Lombok Barat. Paguyuban Mataram Bersatu menurunkan Kian Santang berhadapan dengan Paguyuban Putra Kawangan. Baik, kita saksikan ronde pertama di partai mati tanding yang pertama. Kepada penonton.